Ӏамар ибн ХӀишам бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла, мухьаддис волуш. Вай массарна дуьненна вевзаш волу имам Бухари, Сахьихь яздина волу. Къуръан дӀадаьллачу уггар бух болуш долу жайна хьан яздина? Имам Бухарис яздина-кх. Къуръан дӀадаьлча, уггар нийсо долу жайна имам Бухари жайна ду. Оцу Бухаричун шайх хилла иза Ӏамар бохуш. Хьадис, маӀазиф, йиш локхуш йолу музыкальный инструмент, уьш хьарам хилла хьадис Ӏамаригара далийна ду, дийцина ду имам Бухарис. Бухарис Ӏамаригара. И Ӏамара имам Малик мутаӀеллим хилла ву иза. Вайн дуьненна вевзаш волу мазхӀаб да имам Малики мутаӀеллим хилла ву иза. И цуьнан мутаӀеллим муха хилла ву? Цуьнан дас, оцу Ӏамари да ахча долуш ца хилла и. Цуьнан цхьа цӀено хилла церан шен доьзал чохь Ӏаш. И цӀено дӀа а доьхкина, и ахча делла, шен кӀанта жима хилла цу хенахь иза. Иза Ӏамара деша вахийтина хилла-кх цо. Деша вигина ца хилла шуна цо иза. ДӀо деша боьлхуш болу нах царний ковра караван яц, цу тӀе хаийна дӀахьажийна хилла цо иза ахча делла. Ва ойла ехьа тахана, школа яьккхина волу воккха стаг, 15 ваьлла волу стаг деша вахийта, наха бер долуш санна, цу нана а, цуьнан да а, ша верг а воьлхуш хуьлу-кх цигахь, деша ца вахча. Жима ву и, цӀе хилла, важа хилла. Жима вац те стаг, 15 ваьлла стаг жима вац, шарӀо ша долу, шен тӀедилла хӀуманна, шен тӀедехкина долу хӀуманаш мукаллаф ву иза. Ламаз, марха, кхидерг а, цо стаг вийча, цо хӀума лачкъийча, жоьпе а озуш волу стаг ву иза, воккха стаг ву иза. ШарӀо хӀоттийна шен барам школа яьккхина хилча, къаьсттина 17 шо кхаьчча, 18 шо кхаьчча хуьлу стаг. Цо шен кӀант Ӏамар жима волчу хенахь, жима хилла-кх иза. Деша дӀавахийтина хилла-кх цо и ша долу ахча а эцна. ТӀаккха имам Малик волчу дӀакхаьчча хилла, цуьнан урокехь ваха хиъна, цуьнан дарсехь Ӏаш волуш, имам Малика чӀогӀа хӀайбат долуш стаг хилла. Оьрсийн маттахь аьлча, почтительный страх олу цунах. Стаг ахь чӀогӀа лоруш хилча, цунах оза лакха хьо. Иштта цуьнан мажлисехь, цуьнан урок, цуьнан дарсехь вистхила цхьа ваьхьа а ца ваьхьара, я дӀасахьажа а ца ваьхьара цигахь. Я цуьнан къовсалла, цуьнан дуьхьал хӀума ала а ца ваьхьара цигахь цхьа а. Иштта хилла ву иза. Тайп-тайпана хуьлу Ӏеламнах. Масалан, Абу Хьанифати мажлис иштта ца хилла, цигахь шен луучу хатта йиш йолу, цаьрца къийсалуш хилла Абу Хьанифат ваха хуьй, паргӀат. А имам Малик иштта ца хилла. Дарс дӀадаьлла, дарс дӀадаьллачул тӀаьхьа хаттарш дечу хенахь, жима Ӏаммар тӀе а вахана, имам Маликига хаттарш дан волавелла-кх. ТӀаккха жима хаьттира цуьнга, жима хаьттира, бераш тӀехь хӀун аьлла цо? Цхьа ша ца ларам болуш санна тарделла-кх, ша ца лоруш санна хетта. Имам Малик цуьнан бераш ду вайга хоьттуш, ата даьлла вай гӀуллакх аьлла, араваккхий аьлла. ТӀаккха цо цуьнан дарс кечдеш цигахь оьшург тӀеяхьаш цига лелаш болу церан наха, оцу кхидолу берашка араваккхийтина цо маьждиг чуьра. Араваккхийтина, «فحملوني», аьлла, бер, «كالطفل», аьлла. Бер муха хуьлу буйна хьал, иштта хьаэцна араваьккхира шаьца. ТӀаккха царна дуьхьал къовсавелла, иштта, тӀаккха генаваьлча имам Маликса, цхьацца риваяташкахь 16 гӀаж тоьхна аьлла ду цунна. И цуьнан гӀиллакх Ӏамош. Цхьацца болчохь 18 тоьхна аьлла ду. ТӀаккха велха волавелла-кх имам Ӏаммар ибн Хишам. Имам Маликс: «طالب الحديث ويبكي», аьлла. Хьо хьадис Ӏилма Ӏамош вац. Ӏилму риджал ма олу цхьаболчаьрца. Ӏилму риджал бохург шен цхьа отдельно шен термин ю цигахь. Огар передатчик уьш Ӏамош долу хьадис ду. Делахь а иштта а олу хьадис Ӏамош боху, къонахой Ӏилма олий. طالب الحديث, хьадис Ӏамош волу къонах ша волу стаг велла муха велла аьлла-кх имам Маликс. ТӀаккха жоп тӀе хилла цунна оццул жима волу имам Ӏаммарс. Ахь тоьхначо лазийна воьлхуш вац хьуна ша аьлла. Делахь а сан дас цӀено доьхкина соьга Ӏилма Ӏамадайта. ЦӀено доьхкина деша ваийтина ша, «فحظي من العلم الضرب», аьлла. Ӏилмах долу сан дакъа суна гӀаш тохар хилла, оцунах холчухӀоттийна воьлхуш ву хьуна ша аьлла. И аьлча имам Малике дог кӀадделла хилла цигахь. Хьан чӀир хьаэца, хӀун дича, чӀир хьаоьцур, хьаэца чӀир аьлла. Хьаоьций хьайн? КъинтӀера волий хьо шена, юхатухий хьо шена аьлла. ЧӀир хьаоьцу ша, делахь а муха оьцу аьлча, ахь суна мел тоьхна йолу дечиг юй царах цхьацца хьадийца ахь суна, хьадис дийца къинтӀера волуш аьлла бац. Имам Маликс хьадис дийцина бохург муха хуьлуш хилла цу заман чохь? Имам Маликс охьахуьлуш хьадисаш дуьйцуш ма ца хилла. Дукха нахана имам Маликна хьалха хьадис доьшуш хилла, имам Маликс ладугӀуш хилла. И ладоьгӀча, кхачаме ду цигахь, имам Маликс дийцина ду, хӀунда аьлча иза сема ву цигахь, хьош ву иза, ладугӀуш ву иза. Иштта, мутаӀеллим шу деш, цхьа мутаӀеллим хьаогӀу хьадис доьшуш хилла, вукхара массара ладугӀуш хилла. ТӀаккха и дес, и хьадис жайна чекхдаьлча, имам Маликс дийцина ала йиш йолуш бу уьш, хӀунда аьлча уьш хезаш волу дела, тидам беш волу дела. Кхо хӀун аьлла, шена ахь хьадис дийца аьлча. Имам оккхал беран ойла е ахь, цунна имам Маликса 18 хьадис, цхьаболу риваяташкахь 18 хьадис дийцина цунна шена аьлла. тӀаккха цул тӀаьхьа олуш хилла бац хьо. ХӀинцул тӀаьхьа хьайн паргӀат гӀаж еттаме хир ду хьуна, хӀора хьайх суна хьадис дуьйцур делахь. Хьайн кхин а гӀаж тоха дагадеъча, бехк тоха мегаш ду хьуна олуш, велавелла хилла бац. Иштта хилла и къонахой, цундела хилла цунах Ӏелам стаг.